Salvete, sorores, quid agitis? Mihi nomen est Alison Berardelli. Mea tertia pellicula est, et in mea pellicula hodie est Dies in mea vita, Latine. Fortasse vos non votis videre diem in mea vita, sed Emily Barrett voluit videre diem in mea vita Latine, non Anglice. Ergo haec pellicula est. Et est dies Iovis, 7a hora est, et ego surrexi ab mea lecto, et venite mecum hodie. Salvete iterum, hodie gero gunnam albam et perspiculum solis. Nunc ambulamus ad Phocianatoram. Mea soror est. Mihi nomen est Emma. Ita. Habeo tegumenum. Salvete iterum. Nunc sum ad Atram cum mea sorore et mihi displicet Atra, sed sum hic. Et bellissima. Salvete. Meus pater est nomine Jerry. Okay. Meus canis nomine Sparky potest dicere Latine, okay? Spectate. Sparky! Veni! Veni, Sparky! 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 Veni! Veni! Hic! Sparky! Sparky! Veni! Sparky! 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 Veni! Sparky! Sparky! Malus puer! Veni, veni. Est bonus puer. Benissimus. Scio benissimus est non verus. Hic est hortus tomatarum. Carpo tomatum! Deliciosum. Habeo operas scholae, et hodie contemplavi omnes opera mathematicae et amo mathematicas. Hodie de finibus et videte. Bellissima! Amo. Et sum sicut puellae improbae, sed non sum improba puella, sed finis non exitat, sicut Katie, nonne? Ita. Et finis. Et legam librum hodie. Salvete iterum, mea mater est hic, nomine Dee Berry. Est bellissima hodie. Video meam sororem Emma, quia est actrix, amat cantare et saltare, et cetera, sed meae luces sunt pulcherrima, nonne? Gratias. Et illud est in puncto. Sed amo videre meam sororem cantare et saltare, et cetera. Salvete iterum. Nunc fessa sum. Feci multas pelliculas Emmae, et nunc requido scribere materias pro animates. Sed nescio quod scribere. Fortasse ludemus ludum, aut legimus epistulas feminarum. Nescio. Heri diximus De civiscum maestra, erat bonus tempus. si velis venere ad Latin Lattes, ero laetissima et scio meas amicas poturas esse laetissimae sicut me. Nunc requiro dormire. Gratias maximas vobis ago. Habete bonum diem et manete positivae. Valete.